kesung pen pajok pipo mene. Lapen ilitum akemang Article 244A pen chenglok, Sixth Schedule mate ilitum aphan akerai, longle, phelang ajakong ilitum aphan nangkepi do. Halabangso Sixth Schedule kapangtang asai ilitum aphan nangklem pipo ma pusi ilitum kaprek kaprek a-political party aphan chonghonglo. Sita ilitum chonghong chot. Ilitum aphan akelar abangke avedet. Ilitum theklonglo kaprek kaprek a-party non charibom lake BJP atumlo. BJP atum power vanglo pulo tangte ilitum kachelar theklongji pusi itum election pahai. Pahaidet pen non ningkan 13 abat tanglo. Sita pini arni anta itum kachelar abangke theklongledetlo. BJP power vanglo pulo tangte ladak vanpung arat ta tovar anke longdunji mene pusi chonghongdunlo. Kalima kalang dei? Adon tin abangphutin aphan voreng avarsai ke nangpinedetlo mene. Adon tin aphan ke kachingthur ajakong nangpinedetlo mene. Sita rat pen kedam kevang kachehelatji aphan ajo anerlo keso ke-un-e ahut, arve kejang ahut pen chenglok kadokave ahut tame joikeji mene, itum tovar an kelongji mene pu dak bor-idun. Pahaidunlo, a-government vanlo. Sita pini a-government pangnilo, haladak ningkan 10 government council pangnidet aphi tame pini dak vanpung arat amethang adon adon tangka maha chirungsi nangtum methang tovar kesemar nang. Kalima kalang dei? Ahok alam gadi lake. Athema neli ta ning do. Nelitum MLA kedamtang 2021, 2021 aningkan, ilitum dak halaso ta itum chepatedunlo. Lapen halabangso ahut nelitum ladak rong nanghumri. Halabangso rong nangkahumri ahut non ason ladak tovar ave. Non ason harlung khokroi roi atovar anta ave. Halabangso ahut kaipho arum nangkelut nangkelut pensi ilitum kevang. Lapen hala hidi ajai do, hidi ajai ta, hidi adora alongsi itum nangteroi si kevang. Lapen nanglitum an ke dak ke lalong lo chela. Non Dilong lo dak thengpi Dilong. Kalima kalang? Halaso thengpi Dilong nangtum teroi ke dei. Hala si teroi, lapen non anta Dilong ta avelang. Lasi lahai, Dilong kachesemar nangji, tovar kachesemar nangji, lake komatne rong asar aphan ke keklem nangji pu akam kalilo. Keklem nangji ke, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council dolo. Halaso council pensi ilitum aphan, Dilong punoi, tovar punoi, school punoi, voreng avarsai punoi, kacharli athai punoi, alanglitum si dak nangkeklem nangji athai atumlo. Lasi hadak si do-etlo department. Dilong semarji punoi, construction hadak PWD department dolo. Nanglitum a-school kacharli athai memedet, education department dolo. Nanglitum aphan kapachingthurji aphan, lapen kerap, keduk kelak aphan kerapji aphan, pe ari pen chenglok, nanglitum hem kachoklem kachodamji aphan, social welfare department dolo. Lapen saru sareng atum aphan, thang amethang choklem un-e atum aphan, old age pension pen chenglok kaprek kaprek a-scheme laheihui ta do-etlo. Sita halabangso party atum pini anta dak nangpale thekthedet. Non herjong ilitum asar anut anut aphan arju, Vanpung arong, ladak ningkan 500 sose arong lo. Dak ningkan 500 sose arong lo. Ningkan suri ta do, kedolo arong lo mene. Ilitum jongding thekthedet abang. Sita pini itum chiniponlo dak, BA kepass itum banghini vet lang itum longpon. Lason pulote konatsi lo kacharli nat kapathan dun nang mati ilitum. Lasi government alongsi kechokchelo pulo tangte, rong rup arat atum ke lake chingthur un-elo. Government along kangni atum, election kehai pen hadak council along kangni atum, latum jongsi akememe tanglo pulo tangte, rong rup arat osomar atum ke lake chingthur dun un-elo. Lasi ili lake angthek ke itum theklongbom. Non dak Vanpung arat atum jo padak kecholongji aphan kachoklem ke ladak ke kheti kachoklem pen. Kali mati. Dak nanglitum adon tin le chinilo theklonglo, nanglitum adon tin ta bank along ke tangka ke avepin. Nanglitum atangka do ave ta la, jharu chibi kai cholo nangtum atangka lo lahenlo. Kali ma kalang? Lahenlo kadi, la chojorpo, lasi nangtum tangka longpo, lahenlo nanglitum a-bank lo. Nanglitum a-bank ke konatlo kedovek ke, ha? Bihari arong kadi. Jirikindeng SBI bank nalo do chini ma chinine? Chini kadi? Ha PGR, VGR alongle arlo kadi? Haladak si do. Halaso bank kedovek nangji ke dak nanglitum arong along. Jirikindeng a-town alongsi do nangji. Jirikindeng ahithi alongsi do nangji. Seta dak nangtum aphan nangbipipedet si, haladak PGR, VGR alongsi bidam. Anke heloving lo kadi. Ilitum ke tangka bank along kechethap damji ta un-edet. Tangka kethap damji kali lo. Hala kethapji tangka ta kedam ansi pondetpo kadi. Kali ma kalang? Gari jangthu kethai nanglang. Gari churi jat pon nanglang. La-an pu tangte a-bank along kethapji tangka ke lake sodak chiri jik pondet. Amat itum ke bank atangka ke dak kedo-an atum ke itum ke avedetlo. Ilitum ke non tangka pu tangte la jharu itum chetar kai lo, lahelo tangka lo, itum a-bank lo. La-an ta government chini pamelo. Vanpung arat itum ke jharu akhiti, chek akhiti, hanso akhiti, lapensi an kecholong chotlo puta government atum chini pamelo. Tangte, jharu keklemji aphan nangpachingthurji aphan atum nangklemdunlo ma? Chek inghin kachojorji aphan ador nangpadopinlo ma? Hanso tharmit nangtum kachojorji aphan latum ador nangvanpinlo ma? Kachojorji avarsai nangtum nangthikpilo ma? Nangkethikpiji kali non ke, nangtum jharu along kelong atangka anta latum jangtong kidun-et. Chek ipum kachojorji along ta latum nangchongtipdundet. Hanso tharmit kachojor along anta lata latum nangchongtipdundet. Tangte itum konatlo kereng atovar dolang? Avelo, lasi government atum keklem nangji, council atum keklem nangji asai abangke lake klemklepinlo. Lasi ilitum pulo, ilitum government aphan larle tik ke rat aphan rap thekthe. Pini ilitum along, Iru Semson Sing Ingti, alangli ilitum aphan nangchepadukpi pen, pini ilitum dak top long phrong alongle itum long. Non ilitum karjap phrong, ilitum kangni phrong, labangso alongle, Iru Semson Sing Ingti itum nangvanpilo. Lapen alangli jongsi achethe dolang pusonte, labangso alongle lapu pangram kraikre-detji apotlo. Ilitum aphan dak pen kachingthurji ajakong alangli nangklem pi-unji apotlo. Sitame halake ilitum un-edetlo, seta Arnam nangkerapdunlo, Iru Semson Sing Ingti ilitum aphan longle abangke itum aphan nangthikpikang. Lasi non, ilitum athengno, ilitum asar J I Kathar dolo. Inglong aso rat atum keduk keboi alam chini pame. Alangli methang anuvet aphan, a family aphan jongsi kachamatha chot abang pute, ilitum asar J I Kathar ilitum athengno kevangji akam ta ave. Dak Vanpung arong ta alangli nangkedunji akam ta ave. Alangli inut IAS retired officer. IAS, India angkangpi pen kangtuinei avoreng avarsai. Ilitum dak along an ke nonke thanbang, master asakuri, third grade, fourth grade asakuri kelongji ta itum kesungkrung. Itum aphan ajakong nangpipe. Seta ilitum asar ke amethang kethek kere ajakong pen IAS officer abangke chepalong. Lasi alangli tame itum kesung alam chini pamelo. Chini pame apotsi komantusi rat aphan kerap longji ma pusi ili sar, itum asar ke nangchonghong dinglo. Kethekthedet abang kalilo, alangli kethek pame abanglo, kachini pame abanglo. Lasi alangliphan ilitum ajakong kipidun nang abang kenangsot. Ajakong komat longlo kedo. Pini alai, ilitum aphan nangkerapji aphan ajakong. Ilitum asar anuvet alongsi do mate, alangli nang ilitum alongsi vangsi vangvelo. Nangklempi-etpo ilitum aphan. Sitame lahai rat aphan keklemji ajakong abangke, rat atum alongsi ako ajakong do thuko.